Baadiŋ juubeelilaalu, ŋa juubeelilaa bee kontoŋ, bankoo kaŋ, bankoo ye banta la, moo be n soto kaŋ daa wo daa, Biriŋ Television to fo YouTube, fo Facebook, walla social media la fannaa wo fannaa la. Ali baadimmaa loŋ, Falilu ML Janko, bii fanaŋ ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimila kacaa to, miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le kerekere niŋ bankoo alifaa doo fanaŋ ye. Baawo waati niŋ waati n ka finti n ka ɲiŋ kacaalu soto, ali ka n na kacaalu je le niŋ alifaalu ka minnu soto. Bii n niŋ alifaa baa doo fanaŋ be siiriŋ, miŋ ye a loŋ ko m be a la bookshop to, miŋ ye a loŋ ko wo le mu a la kitaabu kumfaa ti, miŋ be Kotu fire station o ɲaatiliŋo la. Bari niŋ a dunta kacaa kono doroŋ, a be jankalaŋo fo la n ye baake. Wo le mu Amir Yaya Silla ti. Amir Yaya Silla, ate le mu Al Karama Society la kuntonkoo ti bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ Suba Bookstore, wo le mu jantoo ti, ate le fanaŋ taa mu jaŋ ti, Gambia diŋo le mu a ti, a ka tara Angleterre niŋ jaŋ teema. Safeerilaa loŋ miŋ ye a loŋ ko kitaaboolu jamaa, a ye wo le safee. Biriŋ keebaalu la kitaaboolu to, fo kitaabu koteŋolu. Anduŋ jaŋ fanaŋ to, a ka Gambia safeerilaalu jamaa baalu le la kitaaboolu fanaŋ yita jaŋ. Amir Yaya Silla, n si a bula doo aniŋ baadiŋ juubeelilaalu si ɲoo kontoŋ. Jaara Sutu Kunka le mu, bari m be lafi la a faŋo si a yitandi n na kontondiroo koolaa, jumaa le mu Yaya Silla ti, aniŋ a bota jumaa ɲoolu le bala. Bisimila Silla. Yoo, ŋa i joo, Mister Janko, n kontaanita baake, baake. Ali la naa la jaŋ bii. Joŋ si Ali tentu duŋ, woto kamma n si a fo, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. N na Ali tentoo koolaa, mennu bee be n jiibee kaŋ, lamoyilaalu, m be i bee kontoŋ na, m be i bee tentu la i la jiibeeroo la. M be i fanaŋ kontoŋ na, m be i tentu la i niŋ i la kafuɲoomaa, ali ye time miŋ taa ka naa jaŋ puru ŋa kacaa. I komi i ye a fo la introduction to ɲaameŋ, nte kundiŋo, n too mu Yahaya Silla. M bota Jaara Sutukuŋ. Bari i ye n too laa keebaa meŋ na, keebaa ɲiŋ Ala la laɲinoo kaŋ, a jamaanoo, n ka meŋ moyi alifaalu la, m maŋ a miira ɲoolu lonnaa siyaata n na moori kundaalu to. Jamaa loŋ ka a fo a ye Yahaya Pacari. Wo Yahaya Pacari, a be nomoriŋ daameŋ, komi wo le mu a be siiriŋ daameŋ, wo le mu Fuladu Pacari. Wo tumoo duniyaa daa wo daa, nte la West Africa, niŋ i ko Yahaya Pacari, moo buka i ɲininkaa jumaa le mu wo ti. Yoo, a la wo londoo meŋ Ala ye a dii a la, aniŋ Ala naata naa karajika ɲimmaa, Mandinkoolu si a fo daajiko ɲimmaa meŋ laa wo kaŋ, ka futuŋ a la diinoo ma, aniŋ a la fammajiyo. Wo jamaanoo, moo jamaa la toolaa. Jiki ɲimmaa kamma la fo diŋolu aniŋ maamadiŋolu i ka mennu toolaa la fo i si baa la moo ɲimmaayaa la. Botun Ala la kiijee kaŋ, kabiriŋ nte kundiŋ fanaŋ wuluta, m baabaa, wo baabaa, Jaahankoolu ka a fo le m bembaa, i ka a fo a ye ne Seeku Alhaji Keebaa Silla Keebaa. Wo le n kulli. A ye n toolaa wo keebaa ɲiŋ ne la, Yahaya Pacari. Wo le ye a tinna n na Jaara Sutukuŋ, niŋ i ko Yaya Silla i te n je la. Bari niŋ i ko Yaya Pacari, dindiŋ keebaa bee be a fo la ŋa a loŋ ne. So Yaya Pacari naata teŋ ne. I ye n toolaa meŋ na, wo le nomota Pacari. A tarata jee, a karanta jee, a ye londoo soto jee, i ka a fo a ye Yaya Pacari. Kabiriŋ nte toolaa la, saayiŋ nte fanaŋ wo too ɲiŋ taa Yaya Pacari. Yoo, alhamdulillah, Ala la deemaaroo kaŋ, n tarata jee fo sanji 2 komanto. Wo le keta Maaji karoo kono 2020, Maaji karoo kono. N tarata nuŋ taama dulaa New Zealand. N na kafuɲoomaa doo, i ka a fo a ye ne Salim Ahmed, a bota India le. N niŋ a kafuta baake. Kayi doo, a be diina kuwo dammaa le kunna. Ka moolu karandi le mu, aniŋ ka kawandilaalu maakoyi, aniŋ ka jaamoolu loo moolu ye, aniŋ ka jaamoolu fita. Kuu jamaa feŋ feŋ niŋ diina kuwo, a be wo le kunna. Nte faŋo niŋ a ɲoo le wo le kono, New Zealand jee haa, Auckland. New Zealand na major city. I la business center ka fo jee Auckland, n tarata nuŋ wo le to. N niŋ a ɲoo je wo le to jaamaŋo kono. A naata ke n teema, i si a muta baadimmaa le mu n ti. N na wo ɲooloŋo kono, a naata naa ɲiŋ suutandi komi n ka a fo moo le mu n ti ŋa londoo kanu baake, hani m maŋ londoo soto, bari ŋa londoo kanu baake. Wo to luŋ doo n niŋ a be kacaa la, a ko n ye ko n dimmaa, i ka a fo a dimmaa ɲiŋ Sulemani. A ko n ye ko Sulemani, a ko n ye buku karaŋo diyaata baake. A ko n ye buku wo buku niŋ a ɲaa je a si a sika, a si a karaŋ. A ko n ye aduŋ, wo moo siifaa, niŋ Ala ye a deemaa, a si kanda noo niŋ a ka kitaabu kendoolu jiibee. Bari a si fili noo fanaŋ niŋ a ka kitaabu jawoolu jiibee. Baawo karaŋ, a ka a bee le karaŋ, sako dindiŋo. A ko n ye ko i si barakoo laa n kaŋ, i si kitaaboolu jiibee, kitaaboolu mennu ye a loŋ ko, niŋ a ye mennu karaŋ, meŋ si a kandandi, a la beteyaa ye kafu. N ko a ye ko nte kundiŋo faŋo la kitaaboo be wo le kono ne, nte kundiŋo faŋo la kitaaboo meŋ ka safee, n ko a ye saayiŋ a ye kitaaboo 7 sii. N ko a ye nte kundiŋo faŋo kitaaboo meŋ safee, a ye kitaaboo 7 sii, ɲiŋ sanji 7 tambi la. A ko n ye ko ɲaadi? N ko a ye haa, ŋa n na kitaaboolu bee too fo a ye. Kacaa kono a laata n na, bari a maŋ daliila je meŋ si a la lannayaa ɲiŋ bambandi. A naata naa kodoo dii n na New Zealand na dollar, 200 dollar 50. A ko n ye ko, no, saayiŋ n lafita i si kitaaboolu saŋ, aniŋ ite faŋo kitaaboolu. I si saŋ, ɲiŋ kodoo nankamo kaŋ feŋ feŋ be kitaabu kendoolu, i ye i samba n na mennu be Aŋalee kaŋ, i ye i dii n dimmaa la. N ko a ye bisimilla. M bi jee, ŋa nte faŋo kitaaboolu order, baawo nte la kitaabu wo kitaabu niŋ ŋa a safee a bee be online. N na kitaaboolu bee. I be duniyaa daa wo daa i si a saŋ noo. Haa, ŋa nte faŋo la kitaaboolu order online. aniŋ kitaabu koteŋ meŋ ye a loŋ ko a si karaŋ nuŋ, a diŋo si karaŋ nuŋ. Kabiriŋ i ye bee ke n na ŋa i soto. You know, ŋa i ke boxoo kono, ŋa a kumandi, n ko a ye kitaaboolu ɲiŋ naati le. So, n ko a ye niŋ ɲaasitoo be jee noo, wulaaroo n si a samba naŋ. Komi ɲiŋ temboo dasata domandiŋ, n taata a la buŋo kono, ŋa kitaaboolu ɲiŋ samba. Kitaaboolu melu ŋa i saŋ, safeerilaa doolu ye kitaaboolu melu safee, ŋa wolu tandi a la, n ko a ye wolu felendi. Nte kuntuŋ faŋo kitaaboolu melu safee, kitaaboolu le ŋa i tandi a la. Wolu naata a latandi komi ka a fo tooɲaa tooɲaa, Alifaa ye kitaaboolu le safee, wolu naata a latandi. A ye n na kitaaboolu jiibee, a ye i jiibee kiliŋ kiliŋ, kiliŋ kiliŋ, kiliŋ kiliŋ. A ye a la musoo kumandi naŋ, a ye a diŋ keebaa kumandi naŋ. A la siiɲoo doo be jee, a fanaŋ diyaata baake, a ye wo kumandi naŋ. A ko, Alifaa, nte ka a fo n ye Seeku, ɲiŋ maŋ ke Seeku dammaa ti, ɲiŋ mu Amirul Muminin le ti. Ate le Amiru fanaŋ kono. Ate le Amiru tooleelaa. Aniŋ Amiru soto teŋ. A ka munta niŋ kumu, you know, Ala la deemaalu kaŋ. N na wo kiloo meŋ ŋa a ke, aniŋ katoo, aniŋ saayoo. A ye moo kontaani, a ye n kulli, a ko Amirul Muminin. Ɲiŋ ne Amiruyaa si n kuntu. Wo keta Maaji karoo kono 2020. Maaji karoo 2020. Yoo, kabiriŋ wo keta butu, a niŋ a la dimbaayaa niŋ a kafuɲoolu, i buka n kumandi feŋ na niŋ a maŋ ke Amiru ti. Wo ye kari saba, kari naani sii le. Yoo, butu n naata a jiibee ntelu fanaŋ na alikaraama, n na kafoo ɲiŋ. Wo tumoo ŋa ɲiŋ meeting fo a banta, pour ka kafoo ɲiŋ kulli. Yoo, saayiŋ ŋa a je komi kafu jamaa be jee, i la ɲaatonkoolu, doolu be jee i si a fo kafoo la chairmanoo. Doolu be jee i si a fo kafoo la président. Doolu be jee i si a fo kafoo la secrétaire général. Doolu be jee i si a fo kafoo la kalifoo. Doolu be jee i si a fo kafoo la mukaddimoo. Ɲiŋ bee kafoo le. Butu n naata a jiibee saayiŋ, ntelu la Alikarama Society, ntelu be n faŋ kumandi la too jumaalu la, meŋ ye a loŋ ko a niŋ doolu taa fatata. You know, parce que ntelu la dookuwo niŋ moolu la dookuwo le fatata le. Woto ntolu niŋ moolu too ɲanta fata la le. I si a munta niŋ moolu ko n ɲe ko, i ye i kulli too meŋ na New Zealand jaŋ, wo le mu Amirul Muminin. Ate le la kafoo ɲaatonkoo ɲanta kumandi la wo le la. Kabiriŋ n hakkiloo maa doroŋ, ŋa audio kii n na committee. N ko ŋa hakkiloo kuu le je de ko muŋ ne mu wo ti. N ko kafoolu la ɲaatonkoolu, doolu be jee i si a fo ko président. Doolu be jee i si a fo n na kafoo la chairmanoo. Doolu be jee i si a fo n na kafoo la, you know, maalu be a fo ɲaameŋ Seekoo, n na kafoo la secrétaire général, wo siifaalu. N ko bari ntelu lafita ntelu la kafoo meŋ mu Alikarama ɲaatonkoo ti, the leader of Alikarama. Ntelu kana taa kumandi ɲiŋ toolu la, ŋa a fo a ye doroŋ Amiroo. A naata naa moolu bee kontaani. Parce que ntelu la Gambia jaŋ, niŋ i ko Amiroo jamaa baa, moolu ka a miira komi fo Ahmadiyanoo le taa mu title ɲiŋ ti. I maŋ ɲiŋ loŋ ke kiilaa la saahiboolu melu tambita, khulafaolu melu tambita, moo naanoo ɲiŋ, niŋ meŋ be maroo la luŋ meŋ, i ka wo kumandi Amiroo la. Aha, jamaa bee ka a fo, haa, bari Amirul Muminin, i ka i bee kumandi wo le la. Title ɲiŋ kumaasita Seydina Abubakari. Wo bota jee Umar ye a taa. Wo bota jee Usman ye a taa. Wo bota jee Seydina Ali ye a taa. Bari niŋ a fota ntelu la musilime kundaa jamaa baa, Sunni musilime jamaa baa ka Seydina Umar le maa. I hakkiloo ka wo le maa, because a futa wolu kuntu baake. Siyaalu jamaa baa, i hakkiloo ka Seydina Ali le maa. Because a futa wolu kuntu baake. Ɲiŋ moo fuloo, jamaa niŋ i ko duŋ Amirul Muminin, moo jamaa hakkiloo ka Seydina Umar le maa walla Seydina Ali. Bari title le meŋ ye a loŋ ko musilimoolu la maralilaalu, i ka a dii wolu le la. Anduŋ meŋ ye Amiroo ɲiŋ doolu fata. Parce que niŋ i keta président ti, i ka expect ko ite le mu boss baa ti, moolu ɲanta ite le saafu la. Niŋ i keta chairmanoo, the same thing. Bari Amiroo si other way round. Ɲiŋ kumu moolu le mu boss ti, ite you are their servant. So wo le mu Amiroo, so wo le ye a tinna ntelu la Alikarama, ntelu la ɲaatonkoo, you know, ntelu la dookuwo, ɲiŋ be Alikarama, ɲiŋ be n na kuwolu samba la, ntelu la dookuwo la, kamunta ntelu faŋo dookuulaa ti. Meŋ ye n kii jee, wo le mu n na boss ti. A beta, inshallah. Wo le mu tooɲaa ti, baadiŋolu, Amir Yaya Sillah, m be wo le yaa teŋ bii, Jarra Sutukuŋ Kalemoo ko ali ye a moyi ɲaamiŋ. Janniŋ m be duŋ na Alikarama Society kono, muŋ ne kafu mu, aniŋ ali ka miŋ ne dookuu, n lafita doroŋ, hani bii i si muruŋ kooma, i ye tooma taarikoo fo n ɲe, aniŋ a bota daamiŋ to. Wo le ye a tinna n ka ɲiŋ moyi keebaa la ko kendo toolaa beteyaata baake. I toomaa mu lonnaa ti, a fele fanaŋ keta lonnaa ti, keta safeerilaa ti, ka kitaaboolu bondi. Ɲiŋ sanji 7 kono, kitaabu woorowula safee. London Book Fair ɲolu miŋ i ka maabee jee, m be duŋ na wolu bee kono, bari saayiŋ nte lafita doroŋ ŋa muru kooma domandiŋ. A si ke noo karaŋo ɲiŋ datta suulee, Sutukuŋ, baawo Sutukuŋ lonta, lonnaa kundaa le mu jee ti, moori kundaa le mu jee ti. Lafita i si domandiŋ fo n ɲe wo to. Yoo, alhamdulillah, i la pointo ɲiŋ kummaayaata baake. Kaatu keebaa meŋ ye n dookuu nuŋ toolaa la, Silla le mu. Anduŋ niŋ i ye keebaa la taarikoo nooma, i ye a nooma, i ye a nooma, i be a tara la ntelu la Sutukuŋ Silla Kundaa, aniŋ wo keebaa la Silla Kundaa, a bee mu lasili kiliŋo le ti. Ntelu bemba i ka a fo wo le Fode Alasana Silla. Wo Fode Alasana Silla, ŋa a la kuma domandiŋ fo le n na Jaliba Seeroo meŋ tambita. Niŋ Ala ye n deemaa, luŋ miŋ na sii la, niŋ i be wo fanaŋ kacaa la, wo ke la façon taarikoo le ti. M be domandiŋ nama ali je to nuŋ, pour moo si n na background loŋ. Yoo, Fode Alasana Silla, i ko a ye dinkee wooro walla fo woorowula, a ye wolu soto. A la ɲiŋ dinkee woorowula, Ala la deemaa kaŋ, i bee keta moo baa le ti, i bee keta lonnaa le ti. A la wo dinkee woorowula doo la taaraŋ buloo, doo sotota jee i ka a fo meŋ ye Fode Umar Silla, nte bota wo le bala. Yoo, a la wo dinkee doo la taaraŋ buloo, doo sotota jee i ka a fo a ye Fode Baaba. Wo, n ka wo Yaya Paaki meŋ fo teŋ, wo le bota wo le bala. A ka munta niŋ kumu n denta wuloo to le. Yoo, fayidoo, komi ite faŋo be a kalama ɲaamiŋ doroŋ, ntelu West Africa jaŋ, niŋ i ko doroŋ Jaahankoolu, Ntelu la métier mu kuu dantaŋ ne ti. A be wolu kono foloo, wo le mu karaŋo ti aniŋ karandiroo. Fulanjaŋo ka moolu tarbiya. Wo le mu tubaaboo ka meŋ ko mentorship. Ka moolu mentorship, ka i tarbiya, ka i londi sila kendoo kaŋ. A be wolu kono nuŋ samaa dookuwo. A be wolu kono tumoo nuŋ hani julayaa. You know, jaayinkoolu la métier mu ɲiŋ bee ti le. Yoo, a be wolu kono komeŋ ka dindiŋolu karandi diinoo la, ka i karandi mooyaa la, ka i karandi Ala la, ka i karandi kuwolu la. Ɲiŋ ne mu ntelu la métier ti. Yoo, fayda niŋ kuu mu keebaa ɲiŋ meŋ ka a fo teŋ, moo wo moo, niŋ kuu keta, niŋ Ala ye kuwo dii moolu la, moolu le bi jee a ka mennu kerekere, a ka mennu tomboŋ, ka ke wo kooɲaatonkoolu ti. Bari keebaa ɲiŋ, a siifaa siyaata baake na Silla kundaa, a siifaa siyaata fanaŋ na Jahanka kundaalu to. Bari ate jamaanoo, Ala ye londoo meŋ dii a la, aniŋ a la londoo ɲiŋ, Ala naata naa daajikoo ɲimmaa meŋ kafu a ma, aniŋ Ala ye dawuloo meŋ laa a kaŋ aniŋ buuɲaa, a ɲoo maŋ siyaa wo tembo. Yoo, ɲiŋ ne a tinna a toobota. Bari a toobota kuwo meŋ na, komeŋ ŋa a fo ɲaameŋ, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Jahankoo jamaa toobota wo le la. You know, wo le mu Ala batoo ti, londoo ti, ka moolu buuɲaa, ka i faŋ majii, ka dindiŋolu kuluu, aniŋ Ala batoo. Fayda niŋ ko a be bila ko, inshallah. Bari niŋ Ala ye n deemaa, m be luŋ doo jiibee la le, n na kacaa be soo dammaa dammaa le kaŋ. Jahankoolu la history, aniŋ Jahankayaa faŋo sotota ɲaadii le, aniŋ n alifaa foloolu ye karaŋo ɲini ɲaadii le, aniŋ i la wo karaŋo meŋ na dadaa. Nte faŋo la kitaabu foloo foloo meŋ ŋa a safee, Maa Religion Society, a la last chapter, n diyaamuta wo le la, Jahankoolu la history. Almost, you know, 25 pages. A be faariŋo dammaa le la, alifaalu ka senka ɲaameŋ. Bari m be lafi la ŋa wo ke a fanso kacaa ti, inshallah. Wo le mu tooɲaa ti, i faŋo kuŋo, m maŋ a loŋ fo taalibendiyaalu niŋ wo siifaalu, fo a si ke noo i ye wolu ke le, surtout kunje. Nte ŋa n na londoo bee karaŋ karantaalu to. Ala la deemaaroo kaŋ, kabiriŋ n siyo sanji 5 sii, 1980, wo saŋo le ye m buloo safee. Wo tumoo n siyo sanji 5. M bemba Alhaji Keebaa Silla Keebaa, Jaara Sudukuŋ. Ye m buloo safee, komeŋ alifaalu dalita a la ɲaameŋ. Dindiŋolu ka bisimillahi rahmani rahim safee i buloo kono. Doo bi jee Suratul Ikhlas laa a kaŋ, Kuluwa. I ye kuwo ke jee, i ye a neŋo. Wo ye waati baake. Kabiriŋ ye m buloo safee, m bi jee sanji kiliŋ fulanjaŋo 1982, ŋa karaloo ɲiniŋo commencé. Ka taa wuloo kono, tilibuloo ka karaloo ɲiniŋ, suutoo ka karantaa mala, subaa ka karantaa mala. I ye taa karantaa to suutoo, fitiri sali koolaa. I ye taa karantaa to subaa labaŋo, janniŋ subaa ka sii. Nte ŋa n na londoo ɲiniŋ ne kono. Wo moyi baŋ? That's inspiring. Abada, aniŋ walaa. Nte ŋa n na karaŋ foloo bee ke walaa le bala. Fo n taata ŋa Alkuraanoo almost a la duuma sorolu. N jamfata jee baake. Luŋ doo n taata Baro Kunda. Jaara Baro Kunda, haa. Niŋ n maŋ ɲina ŋa a moyi around 1987, 88. Wo tumoo m barimmaa Alhaji Silla Suwareh. 1987, 88. Wo tumoo m barimmaa le be kalifaa la jee, ka a fo Alhaji Seeku Sida Suwareh. Niŋ n taata Baro Kunda, janniŋ wo ka sii, n na wo dindiŋ maa, wo tumoo m be walaa karaŋo la. N niŋ mennu be tembe la, ɲiŋ kuŋ temboolu. N ka a je niŋ i be i la walaa safee la, i ka i la walaa safee la, a ye faa tep, a buka ke half ti. Wo tumoo duŋ niŋ i be ntelu la walaa safee la, i ka a ke le maybe kulu saba, kulu naani, a buka tambi wo la. Haa. So, ŋa wo senkaŋ senkaŋ fo ŋa wo noo. Bari niŋ n taata Baro Kunda, niŋ n barimmaa ɲolu be i diŋolu la walaa safee la, walla n senewoolu. N barimmaa ɲolu diŋ keebaa, niŋ i be dookuwo la walaa safee la, i ka walaa ɲiŋ safee la, a bee le ka faa. Anduŋ i ka i karandi meŋ na, i ka a bee noo le. N na Baro Kunda taa doo, wo tuma m maŋ Alkuraanoo baŋ foloo. N naata suwo kono, m mama maa, Alhaji Keebaa Silla Keebaa. N ko a ye n taata Baro Kunda, n ɲaa ye a je, n bariɲolu diŋolu, niŋ i be i la walaa safee la, walaa ka safee la ka faa tep, aduŋ i ka a bee noo le. N ko a ye n fanaŋ lafita n taa safee, i ye a faa tep, m be a noo la. I ye i senewo ɲolu loŋ. Haa, senewo le mu, haa. A ko n ɲe jee diŋ, n ko a ye haa. A ko n ɲe niŋ a safee i be a noo la, n ko a ye haa. A ko n ɲe bisimilla fo saamoo. Wo saamoo a ye n na walaa bee safee fo a faata. A ye n karandi a bee la. Ŋa a bee senkaŋ wo saamoo. Wo sinindiŋ fanaŋ n na walaa bee safee fo a banta. A ye n karandi a bee la, ŋa a bee noo, ŋa a bee senkaŋ. Fo tili saba. Ka n tasi, ka n jiibee. Tili sabanjaŋo a ko n ɲe ko saayiŋ ite faŋo la leebuloo tambita walaa karaŋo la le. A ye Kuraanoo dii n na. N kuŋ temboolu kono, nte be moolu kono mennu ye a loŋ ko n na karantaa to, mennu foloo Kuraanoo soto buloo la. A ye a je ko n na leebuloo tambita walaa karaŋo la. You know, wo tembo m maŋ hani sanji 10 sii foloo. Yoo, Ala la deemaaroo kaŋ, n tarata wolu ɲaama ŋa walaa karaŋo ke, ŋa a ke fo 1986. 1986, Ala la deemaaroo kaŋ, nte ŋa Kuraanoo baŋ wo tembo, wo tuma m be sanji 11. Haa, 1986. M maŋ tambi sanji 11. So, wo jaaroo 1987, ŋa biniboo baŋ. Parce que ntelu yaa niŋ i be Kuraanoo karaŋ na, niŋ i jamfata, i ka niŋ kitaaboo doo bi jee, i ka a fo a ye biniboo. I ka a niŋ wo le kafu ɲoo ma. A fele ka dulaa ma, biniboo ka dee ɲe baake. Yoo. I ka a niŋ wo le kafu. Fayda niŋ ko mu kabiriŋ ŋa n jamfata Kuraani karaŋo kono, n na Kuraani karaŋo ye biniboo kafu a ma, ɲee fuloo samba ɲoo la. Biniboo kulu kenseŋo. Kaatu ntelu la alifaalu, kiilaa la kuwo diyaata baake, sallallahu alaihi wasallam. Anduŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam, ɲiŋ mu a la sunnoo doo le ti. A maŋ hani ke komi ka a fo ko lonnaalu la kanu de. Kiilaa la sunnoo doo le mu ɲiŋ ti, ka kiilaa kanu. Bari a be koleyaa le kiilaa kanu niŋ i maŋ a loŋ. I be a loŋ na jumaa le la, wo le mu mennu ye a loŋ, walla ntelu fee mennu ye a loŋ. Wolu la kumoolu, i fanaŋ be a kata la, i ye wolu le kata, i ye a loŋ. Ɲiŋ kamma fo Saliou si a kanu. A be wolu kono Seeku Alfa Jaaji Suukulaala Baa, wo le ye biniiboo safee. Wo le ye a tinna ntelu la keebaalu, niŋ i jamfata Kuraanoo kono doroŋ, i ka biniiboo dii i la, i si karaŋo kumaasi wo la. Fayidoo niŋ kuma ŋa wo baŋ ŋa a moyi 1987. 1988, wo ye a tara saayiŋ n kumaasita comme n ka a fo meŋ fasal kitaaboolu. A be wolu kono comme Lakdari ɲolu, a be wolu kono Asmawi, Mukaddima, ka taa bula Risala. Ala la deemaaroo kaŋ, ŋa n kewo kaŋ teŋ ne fo janniŋ i be a fo 91, 92, wo kitaaboolu ŋa jamaa kara wolu fanaŋ kono. Fayidoo nte la karaŋo keta teŋ ne. Yoo, ŋa karaŋo ke mennu bulu suwo kono, moo fula. Meŋ mu n karammoo ti, meŋ ye n buloo safee, n karammoo baa, wo le mu Alhaaji Keebaa Silla Keebaa, Jaara Sutukuŋ. Wo le mu m mama ti, wo le mu n karammoo ti. Fulanjaŋo n faŋ niŋ maa. I ka a fo a ye noo Alhaaji Silla, doolu si a fo a ye Alhaaji Aysatu Silla. Ɲiŋ keebaa fuloo le ye nte karandi, doo m bemba, doo n faŋ niŋ maa. Noo n faŋ niŋ maa, niŋ m bemba ye n karandi. Baawo noo kuma ate mu m mama le ti. Aduŋ mamariŋo jamaa baa, a buka a mamoo sobee loŋ. Niŋ a ye n karandi, a si a fo n ye ali taa ali faŋ diiyaa, ali ye ali la walaa senkaŋ, a ye a jiibee fo ali ye a nulu fo ali maŋ a noo. Yoo, fayidoo niŋ kumu n na karaŋo keta teŋ. Niŋ ŋa karaŋo ke m bemba bulu, n si taa karaŋo ke n faŋ niŋ maa fanaŋ yaa. Ŋa domandiŋo meŋ karaŋ, magilisoo to ŋa a karaŋ teŋ, inshallah. Wo le mu tooɲaa ti, janniŋ tubaabu karaŋo ɲiŋ bi naa? Yoo, fayidoo tubaabu karaŋo ɲiŋ naata le accidentally. So, wo keta ɲaameŋ, 1993, July karoo tili 29. Wo tuma nte be sanji 17, m maŋ sanji 18 sii, 93. Comme i bee be a kalama ɲaameŋ, fondinkelu jamaa baa Afrika, m bee la hammoo ŋa taa tubaabuduu, ŋa taa kotiɲinoo la. Nte la hammoo tarata bankoo meŋ kaŋ nuŋ wo temboo, wo le mu Amerika ti. Kaatu n faŋ niŋ maa doo tarata jee, i ka a fo a ye Alasana Siise. Wo firinta jee baake. Anduŋ a la firiŋo fanaŋ kono a ye moolu nafaa. A kata misilimeyaa, a kata mooyaa. Wo naata n hammindi taamoo la. Ŋa a je niŋ Ala ye n fanaŋ samba Amerika, niŋ n firinta ɲiŋ, m be kuu kendoolu meŋ ke kaŋ, fo n fanaŋ si m misaali a la kuu kendoolu la. Botun taata visa ɲinoo la American Embassy. Ŋa n faŋ niŋ maa ɲiŋ contact America, a ye invitation ke n ɲe naŋ. N taata visa ɲinoo la American Embassy on the 29 July 1993. N na interview no less than 2 minutes, less than 2 minutes. Wo tuma m maŋ Angale kaŋ moyi, you know, sako ka safeeroo faŋ fo. Kabiriŋ interview siita m ma, consular meŋ ka kandasaroo ke, a ko a ye n ɲininkaa, m bi taa muŋ ne la America. Ŋa kumoo senkaŋ a ye, n ko a ye n faŋ niŋ maa le be jee, wo le ye invitation ke n ɲe pour ŋa taa a jiibee jee. Ɲininkaari fulanjaŋo, a ko fo n ka Angale kaŋ fo noo le baŋ? N ko a ye hani. A ko Amerika maŋ ke Mandinka banku ti. Even though m bi taa n faŋ niŋ maa le yaa. Bari n taata jee noo pour ŋa baluu noo Amerika, wo te ke noo la Angale kaŋ kooma. Baawo fo ŋa bula tereŋo kono, ŋa bula boosoo kono, ŋa taa bitikoo to feŋ saŋo la, nte duŋ maŋ Angale kaŋ moyi. So wo kamma la a te visa dii la n na baawo m maŋ Angale kaŋ moyi. Only two question. A ye n na visa reject. Reject. Only two question. I bi taa muŋ ne la Amerika, nte ŋa a jaabi Mandinkoo la, i ye a sindi a ma Angale la. A la kuma ɲininkaari fulanjaŋo wo le mu ɲiŋ ti, Angale moyi? N ko hani, a ye m bali visa la. Wo ye n niyo kuyaa baake le, comme i faŋo be a kalama ɲaameŋ. A be le ko comme ɲiŋ wo temboo, you know, common entrance meŋ ka ke karambuŋolu to. Niŋ dindiŋo meŋ ye a fail, saayiŋ a ka be sitee la a repeat because a maŋ common entrance pass. So a ka n fanaŋ niyo kuyaata wo le ɲaama. N naata suwo kono ŋa miira, n si muŋ ne ke noo. N kumata, you know, kuu wo kuu niŋ Ala ye a ke, a ka a ke kuu le kamma. Baawo i ye m bali visa la because ko m maŋ Angale kaŋ moyi. Woto ɲiŋ makati bayi wo le mu ŋa Angale karaŋo ke, fo ŋa a moyi, ŋa n na haajoo jara jee. Wo temboo, n sanoo kotoo doo bi jee, i ka a fo a ye Kam Muktar Silla. Wo karanta le fo a jiita. N niŋ wo be suu kiliŋ, n naata a fo, n ko a ye ko n lafita le ka Angale kaŋo karaŋ. You know, a ka n ti kama ka a karaŋ kenseŋ ke, ka a karaŋ, ka a fo noo aniŋ ka a safee. Wo ko n ɲe ko ali be blackboard ɲini. Nte fondinke meŋ be suwo kono, ŋa moo sayisi. Doolu bi jee n kotoo maalu le mu wolu ti, doolu bi jee n fandiŋolu le mu wolu ti. Bon, wo tumoo comme m bee fondinkee maalu le mu. So a naata a fo n ɲe ko n naata blackboard ɲini, nte si a karandi, fo ali si a fo noo, n si a safee. N naata blackboard ɲini, n niŋ wo le ye a start. A ka munta n na karamoo foloo Angale kaŋo kono, wo le mu Kam Muktar Silla. Wo keta, this was 1993, Ebo Town. Bituŋ m bi jee, n niŋ wo ye a start noo, ŋa kari kiliŋ, kari fula, kari saba ke. N na kafuɲoomaa doo, wo naata a fo n ɲe ko n ɲe Kandibaa fanaŋ suutoo. A ko n ɲe fanaŋ ka ɲiŋ keebaa karandoo ke le. Baawo ite be hamme la, a ko ite be hamme la pour ka Angale kaŋo karaŋ ka a moyi. A ko n ɲe niŋ i jonta wo fanaŋ, i si doo ke suwo kono, i ye taa doo fanaŋ je karamoo to, a ko n ɲe wo be tiyaa la. N jonta Kandibaa school fanaŋ for 3 months. Niŋ n maŋ ɲina, ŋa a miira ŋa wo start around September, October, November, niŋ n maŋ ɲina, Kandibaa. Wo fanaŋ kari saba. A 93, haa. Janniŋ saŋo baŋ. A ka munta nte ŋa n na karaŋo meŋ bee ke, ka a kumaasi July 93 to December 93. Ŋa n na Angale kaŋo bee karaŋ wo dammaa, a banta. Wo niŋ bii teemoo, Ala deemaa la ko n maŋ sii class kono. So nte la karaŋo, you know, my education was informal, not even formal. And you are able to write books in English? Yeah, absolutely. A keta kawakuu ti. A keta kawakuu ti, yeah, a keta kawakuu ti. So, n na Angale kaŋo saaboo keta teŋ ne. I ye m bali visa le ko m maŋ Angale kaŋo moyi. N taata ka kaŋo karaŋ ka a moyi, ka a makaroo bayi. Ala ye n deemaa ŋa a makaroo bayi noo. M maŋ daŋ ka visa faŋo soto, fo ŋa kitaaboo safee a la. Ala deemaa baa le mu. Baa baake, wo keta kawakuwo ti. Wo le mu tooɲaa ti, baadiŋolu, ɲiŋ ne mu Ahmed Yaya Silla ti, ko ali be a je kaŋ ɲaamiŋ doroŋ. Silaŋ n si duŋ kafoo la kuwo kono. Niŋ n bota kafoo la kuwo to, n si naa kitaaboolu to, i ye minnu safee, kitaaboolu toolu, aniŋ kitaabu jumaa ɲolu le bi jaŋ. Haa, bari saayiŋ, Al Karama Society, society le mu miŋ ye a loŋ ko a too be, a be janjandiŋ. Anduŋ a too la janjaŋo be lafaa kaŋ. Lafita doroŋ i si a yitandi n na, kafoo ɲiŋ be muŋ lonkansinnelu kaŋ, aniŋ ali ka mammaŋ muŋ kuulu le to. Alhamdulillah, Ahlu Al Karama, niŋ i be a fo Angale kaŋo la, the people of dignity. Ala la deemaaroo kaŋ ŋa ɲiŋ miiroo soto kabiriŋ 2014. Wo saŋo le ŋa n na buku foloo safee, Marriage and Society. Wo tuma m be nuŋ New Zealand. Wo le keta n na taa foloo ti Australia. N taata Australia in February. M bota jee in June. N taata New Zealand. N taata New Zealand fo December. Ŋa kari 6 ke jee. Wo kari 6 kono ŋa m profit. N na kafuɲoo doo bi jee, a ka naa yaa duwaa ɲinoo la. Niŋ a naata yaa, a ka nte la kitaabu karaŋ la waati wo waati. A naata a fo n ye, a ko n ye ko company doo bi jaŋ, i ka a fo jee Wellspring College. A ko n ye company doo bi jee ka moolu mennu lafita ka kitaaboolu safee. A ko n ye ka wolu le training, kitaaboo ka safee ɲaadii le. So a ko n ye baawo kitaabu kuwo diyaata i ye, n naa wo naa n si ite la kitaabu jiibee la, walla n si ite la bes feŋ safee kaŋ computer kono. A ko n ye niŋ i si join noo wo dulaa to, wo be ke kuu la baake. N naata a fo a ye n ka a la contact number taa, a ye a la contact olu taa, pour ka kuma kutoo sutiyaa. N taata jee, n niŋ i kacaata, i ye nankamoo fo n ye, ŋa wo nankamoo join nte la college. So ka n training about creative writing. You know, ŋa wo start ŋa a miira from September 2014 to November 2014. Yoo, wo duŋ noo karaŋ kono, programme doo naata commencé jee ka a fo a ye Toastmasters. Toastmasters nte la Gambia jaŋ, siiɲaa kiliŋ ne mu moo doo ye a start, bari a maŋ mee, a stop, m maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna a stop. Toastmasters ka ke ɲaameŋ, i ka moolu le sindi ɲoo kaŋ, moolu mennu lafita pour ka kafu kono diyaamoo nikiŋ. Niŋ i be diyaamu la kafoo kono, a ka nikiŋ ɲaadii le, like public speaking. No Toastmasters, i ka tiimoolu taa le, misaali kamma la, ɲiŋ lookuŋ, Serekunda jamaŋo to, i si dulaa jiibee conference hall o, i ye moolu invite ŋa taa jee, ŋa kacaa kuu doo la meŋ be dendiŋ society la, muŋ ne mu society la problème ti. So ŋa wo ke New Zealand ne fo a ye siiɲaa naani, siiɲaa luulu sii. N naata jee, n kumata ɲiŋ suuloo be jee le ntelu faŋ na bankoo kaŋ pour ka kuu ke meŋ be ko ɲiŋ be ɲaamiŋ. Kabiriŋ n naata n na suwo kono, wo siloo to le mu ŋa ɲiŋ Alkarama initiate. Ŋa a fo n na dimbayaa le, n ko ŋa kuu je taama dulaa wo ye n ɲaabo baake, ko le muŋ ti. Ŋa ɲiŋ, komi ŋa a fo ɲaameŋ teŋ, ŋa a bee senkeyo ɲaama. N ko saayiŋ fanaŋ n be a kati la alamisa wo alamisa, moo kiliŋ ka diyaamu bundaa doo la meŋ be dendiŋ diinoo la. Ali bee si ali ye a lamoyi. Niŋ ali ye ɲininkaaroo soto, ali ye ɲininkaa. Bituŋ n naata commencé n na suwo kono teŋ ne, niŋ n maŋ ŋina ŋa a miira Maaji karoo kono 2014. Bituŋ kabiriŋ ŋa a commencé alamisa wo alamisa, wo tumoo n ka a fo a ye n na doŋ bayaanoo. N be wo le la fo Ala ye n deemaa, karamoo doo be Tallinding, Alkuraŋ tanka dulaa le mu, i naata wo karamoo dii nte kundiŋo la, Yensuwala. Ŋa wo dii n na June 2014. Kabiriŋ wo karamoo dii n na saayiŋ, n buka a ke suwo kono dammaa. N ka a ke suwo kono ka a je karamoo to. N ka taa jee n ka dindiŋolu, ka a jiibee muŋ ne mu i la koleyaa kuwolu ti. I la dimbayaa la karoo la, diinoo la karoo la, aadoo la karoo la, bankoo faŋo la karoo la. N si bundaa kiliŋ taa ŋa wo kacaa. N si ɲininkaa. Bituŋ fayidoo n naata n na programme baa soto wo saŋo ka commencé June 2014 fo June 2016, West Coast Radio. Programme ɲiŋ mennu ka a je wo le mu Seku Umar Fofana aniŋ Alhaji Abu Keita Mansariŋ. Programme ɲiŋ ŋa a fo a ye noo komeŋ Back to School Foundation programme. Alkarama commencé ɲaŋ sankol fo teŋ. So programme ɲiŋ wo tumoo ŋa ɲaatiliŋ meŋ na wo le mu kuu fula. Wo kuu fula foloo noo dindiŋolu mennu ka waafiloo ke mbeedoo kono teŋ. I ka koleyaa kuu jamaa le taki, sako sunkutundiŋolu. Doolu be jee noo kee kuntaŋo si bula i nooma, doolu be jee i si rape, a kambaaniŋolu doolu be jee niŋ Ala maŋ i deemaa i si labaŋ ka ke suŋolu ti. A ka kuu jamaa le create. Ŋa n na programme bee base wo kaŋ temboo. Ka alifaalu kunindi. Dindiŋolu ka koleyaa kuwo meŋ soto ɲiŋ mbeedi kono waafiloo la. Ŋa wo campaign baake, wo le mu foloo ti. Fulanjaŋo, alifaalu mennu ka lanfu. You know, i diŋo ka taa i bulu suwo kono tubaabu kundaa to fo kabiriŋ somandaa a ye finti fo tileboo, i te a loŋ na a be muŋ ne kunna, a ye bundaŋ bundaŋ. Doo be jee noo niŋ i dewunta a ye a samba fiitayaa la, doo be jee karandi kuŋ, bari i be ke monitor. Wo dindiŋo ye taa maybe, you know, i buka a loŋ fo a ka muŋ ne ke. Doo be jee a taata ke suŋo ti. Fayidoo ŋa n na programme bee sindi ka alifaalu kunindoo siifaalu. Ka taa siloo kaŋ niŋ dindiŋolu ka kacaa n ka i interview. Muŋ ne mu i la koleyaa kuwo ti niŋ i be siloo kaŋ, ka muŋ koleyaa kuwo le soto. Bituŋ n naata n na a korosi komeŋ ka a je ko, ntelu la Gambia jaŋ, meŋ faŋo jaata mu moolu la koleyaa kuwo ti noo, communication alifaalu niŋ koorelu teema, a be laakiriŋ ne, there is no communication. Alifaalu niŋ koorelu buka kacaa. Aniŋ fanaŋ doo be jee, alifaalu ka a miira dindiŋo ɲanta meŋ ke ka alifaa baraka ɲiniŋ, a ka a tara dindiŋo faŋo jaatoo maŋ baraka ɲinoo loŋ foloo, a maŋ sii a ma foloo. So doo be jee a ka koleyaa kuu jamaa le sii dindiŋolu ma. So n naata a je suuloo be jee le, ka kafoo loo ɲiŋ bankoo kaŋ. Kafoo meŋ be fondinkelu jiibee, fondinkelu la baluu ɲaa jaŋ, i ka baluu ɲaadii le. Aniŋ muŋ ne ye a tinna i ka baluu wo ɲaama. Aniŋ ntelu si muŋ ne ke noo ɲiŋ kafoo ŋa fondinkelu faasaa. Ɲiŋ kamma le nuŋ minnu ka taa ɲiŋ dookumaalu la, aniŋ minnu ka suuɲaaroolu ke, aniŋ wo siifaalu teŋ, niŋ i ye i londi kuu kaŋ, janniŋ i be tiɲaa la. Niŋ i ye i londi kuu kaŋ, meŋ si i nafaa, meŋ si i londi kesiyaa siloo kaŋ, niŋ Ala ye i deemaa nuŋ, a be tanka la tiɲaa ma le. Baawo ntelu kamma duŋ moo ye tiɲaa fo ka baŋ, ŋa a fo n bi naa dadaa la. Bari moo meŋ ye a loŋ ko a be tiɲaa siloo kaŋ, ɲiŋ a ka tiɲaa, i ye kuntaŋ a to, i ye a dadaa, wo fisa, i ye batu a ye tiɲaa, i ye a dadaa. Alikalama idea finta wo le to. Saayiŋ ŋa a je niŋ n be kafoo loo la, baawo n na Gambia jaŋ mu sii kuwo le ti. N ko ntelu la kafoo, a te tara la beesiriŋ sii kaŋ. Alkuraana aayoo meŋ ka a fo, laqad karramna bani Adama, m be beesi la wo le kaŋ. Ala ko a ye hadamadiŋolu bee le buuɲaa. A maŋ a fo musilimoo, wo tanoolu, a mandinkoo, jahankoo, a ko do hadamadiŋolu bee. Wo to saayiŋ ntelu la project be beesi la hadamadiŋolu bee kaŋ. Wo le ye a tinna n ka a fo the people of dignity. Ahlu al-karama, the people of dignity. Ok, saayiŋ n na kafoo ɲiŋ be looriŋ foundation meŋ kaŋ, wo le mu foundation naani. Wo foundation naanoo foloo, wo le mu ntelu faŋolu la alifaa foloolu mennu tarata ɲiŋ Afrika. Doolu bi jee, i ye londoo soto tubaaboolu la karoo la. Doolu bi jee araaboolu la karoo la. Doolu bi jee kari jamaa la, aniŋ ntelu faŋolu la moofiŋ karoo la. Wo alifaalu la londi koroolu ka bula i nooma, ka a je londi jumaa le mu ti mennu filita, ŋa bula i nooma, ŋa i kisikisi, ŋa wo londoolu fintindi i naa. Wo mu je kiliŋ ti. Fulanjaŋo, n na wo alifaa kendoolu mennu tambita n na ɲiŋ bankoo kaŋ, i la kitaaboolu mennu i ye safee. Wo kitaaboolu jamaa doolu faŋ bi jaŋ. Niŋ n pareeta m be doolu tandi la. N na wo kitaaboolu, niŋ ŋa i bee kafuŋ kafuŋ ɲoo ma, janniŋ i be tiɲaa la. Niŋ ŋa semboo soto waati meŋ, i si a je n si wo kitaaboolu pirinti noo, you know, comme n ka ke ɲiŋ kitaabu siifaalu ti. Haa, ka safee masiŋo la, aniŋ wo siifaalu teŋ. Ok, sabanjaŋo, wo le mu, you know, comme saŋ wo saŋ niŋ i ye a koroosi, n taata Gambia jaŋ, yiroo meŋ ka boyi, wo ka tutu. Moolu be yiroo boyi la doroŋ, i buka tutu. So, n ko n si wo fanaŋ kafu n na kuwo le ma. Niŋ samaa siita nuŋ july karoo kono, fo janniŋ july be faa la, company mennu ka yiroo tutu, n si wo company kacandi, n si a jiibee, niŋ i suutata n na deemaaroo ma, n si volunteer bo i la company kaŋ, ka taa keemaa ko yiri tutoo la. Niŋ ŋa yiroo tutu saayiŋ, n si kari monitor ka a jiibee ŋa yiroo meŋ tutu be ɲaadii le. Baawo ntelu faŋo maŋ semboo soto foloo puru ka wo ke. Wo le mu sabanjaŋo ti. Naaninjaŋo, ka fondinkeelu training, niŋ i be diyaamu la moolu ye, sako ɲiŋ kawandoo, a ɲanta ke la ɲaadii le. Kaatu niŋ i ye a koroosi n na Gambia jaŋ bii, lonnaa kuu te jaŋ. Sii wo sii bii Gambia lonnaalu faa le be a kono. Koridaa koridaa lonnaalu bi jee le. Bari meŋ mu n na bankoo koleyaa ko, meŋ ye a tinna moolu maŋ ɲoo moyi noo, wo le mu kumoo be fo la ɲaadii le. Kumoo fooɲaa. Kumoo fooɲaa bii, it's a big problem. Kumoo fooɲaa ɲanta karaŋ na. A ɲanta karaŋ na le. So, ɲiŋ ne mu n na barama naaninjaŋo ti. Parce que kumoo fooɲaa niŋ a maŋ karaŋ, wo le ka ke tiɲaaroo ti. A to la kafoo kumaata de. A baka. So, wo le ye a tinna kabiriŋ ŋa a commencé, Ala la deemaa kaŋ bii ŋa moo meŋ training diyaamoo la noo, comme public speaking, a taata fo moo 17. Ala la deemaa kaŋ ŋa moo meŋ training bii. Ok, n maŋ meŋ ke noo foloo bii, wo le mu tree planting. Wo fanaŋ ŋa a kankulaa saloŋ ko m be a ke la waatoo meŋ kono bituŋ. Nte kundiŋo la musoo naata muru mansoo la neemoo to tembo, n na musoo banta. Bituŋ n maŋ naa fayidoo wo protocol ke noo. Bari niŋ Ala ye n deemaa ɲinaŋ, in 2023, m be a ke la inshallah. So, a be n na programme le kono, GRTS, niŋ ate le faŋo hakiloo be a kaŋ. Ŋa promotion baa ke jee, a taata fo a be naa kari 3 sii la. Haa, wo ne. Nte faŋo be n daa kankulaaroo fee siiɲaa jamaa. So n ka bankoo alifaalu be daa wo daa, kitaaboo be moo wo moo bulu. Ɲiŋ kitaaboo ŋa safee le janniŋ n na independent teema, ka safee le kawo kaŋ na, ali ye a samba n na, niŋ ali ye a samba n na, m be dalasi 500 dii ali la. Moolu ye n kumandi, moo jamaa le ye n kumandi. But for some reason, moo meŋ naata moo dantaŋ. Moolu ka n kumandi bari i buka kitaaboo samba n na. Yoo, fayidoo niŋ n ko meŋ, ŋa wo ke le, ŋa wo ke. So saayiŋ noŋ n na project fulanjaŋo meŋ be a ke kaŋ, meŋ be dendiŋ kitaaboo la, wo le mu ntelu Gambia lonnaalu faŋo la kitaaboolu mennu ye a loŋ ko safeeta le fo a banta. Mennu ye a loŋ ko doolu bi jee nte le ye wolu safee. Ka wo kitaaboo samba karaŋ to, ka n na fondinkeelu karandi i la. Ŋa naa tu ŋa Amir Book Award ke based on those books, inshallah. Wo kummaayaata baake puru ka wo kitaaboolu murundi karaŋ to, fondinkewolu si karaŋ, i si a loŋ jumaa loŋ ɲiŋ keebaalu ti, aniŋ i ye muŋ katakuulu le ke horomoo niŋ buuɲaalu balundoo to, aniŋ diinoo balundoo to bankoo kaŋ jaŋ. Wo le mu tooɲaa ti, Silla, niŋ n futata ɲiŋ tambeŋ na silaŋ, n si jiibeeri ke kitaaboolu le faŋo minnu safee, ɲiŋ kitaaboo wuro, wolu loŋ kitaabu jumaalu ti? Inshallah. Kitaabu foloo meŋ ŋa a safee, i ka wo le Marriage and Society. Haa, wo diyaamuta futuwo le la, aniŋ n na jamaanoo kaŋ muŋ kuulu le bi jee. A be wo kuwolu kono londoo, n na ɲiŋ taamoo, kafuɲooyaa, aniŋ ka taa bula futuwo. I ye a fayidoo niŋ ko kitaaboo ɲiŋ diyaamuta wo le la, aniŋ jahankoolu la history, aniŋ dindiŋolu, saama dindiŋolu be maakoyi la ɲaadii. Kitaabu fulanjaŋo wo le mu How to Build the Gambia. M be Gambia dadaa la ɲaadii le, a ye ke banku ɲontaŋo ti. Wo le mu kitaabu fulanjaŋo ti. Wo kitaaboo ye bankoo la taarikoo domandiŋ seyiŋ kaŋ. Kabiriŋ Jawara la jamaanoo, aniŋ President Jammeh la jamaanoo, aniŋ President Barrow la jamaanoo. Fayidoo kitaaboo diyaamuta wo le la. Kitaabu sabanjaŋo wo le mu, you know, The Power of Positive Imagination. Hakili kendoo la nafaa, wo diyaamuta wo le la. Naaninjaŋo, Why Do Good People Suffer? Muŋ ne ye a tinna moo kendoolu ka bataa? Haa, parce que bataa, moo bee ka bataa le. Bari bataa ka diki moo kendoolu la le kuruŋo ti. Muŋ ne ye a Moo kendoo ka bataa. Baake de. So, fayidoo kitaabu naaninjaŋo diyaamuta wo le la. Kitaabu luulunjaŋo, Danju, A Miracle Child. Wo mu taaliŋ kitaaboo le ti. N dindimmaalu, mamoolu, aniŋ taataalu, n kotolu, i ka n karandi taaliŋolu mennu la, mennu ye a loŋ ko niŋ i ye a moyi a si i kunindi. Wo kitaaboo diyaamuta wo le la. Kitaabu luulunjaŋo, Africa and Irregular Migration. Wo le mu n na ɲiŋ fondinkeelu ka taa baake meŋ na. Bari saayiŋ i ka a fo a ɲe irregular migration. Kitaaboo ɲiŋ diyaamuta wo le la. tooroo kuwolu meŋ, kitaaboolu la ɲaŋ wo le mu How to Become a Millionaire. Muŋ na kitaaboolu la ɲaŋo ti. Moo si ke noo fankamaa ti ɲaadii le. Wo le mu kitaaboolu la ɲaŋo, How to Become a Millionaire. N na wo kitaaboo ka moolu jaasaayaa baake. Ɲininkaari foloo be ke ɲininkaa la, aduŋ kaaku baa, wo ye n jaakali jee baa, kaaku baa. Moo be ke la millionaire ti ɲaadii. Haa, n be wo kitaaboo ɲiŋ safee la. N be New Zealand. Ŋa a safee New Zealand. Moo meŋ ɲaa ye wo kitaaboo New Zealand, moo wulinankamoolu le mu. Moo meŋ ɲaa ye wo kitaaboo Angleterre, moo wulinankamoolu le mu. Bari ɲininkaari kiliŋ bi jee, niŋ a maŋ ke Gambie jaŋ ti, moo buka ɲininkaari ke wo la, wo ye n jaakali baake. Haa, no, wo le mu ɲiŋ ti. Gambie jaŋ ne moolu ka ɲininkaari, a ka a fo n ye ko, fo ite faŋo millionaire ti baŋ, foloo. A ka ɲininkaa wo la. A ka n jele baake, a ka n jele baake. A ka n jele baake. Baawo itelu la hakkiloo to, itelu ye a muta komeŋ niŋ moo maŋ ŋana jaama la feŋo la, a maŋ ke meŋ ti. Niŋ i ye a je i be a fo la, you know, How to Become a Millionaire, ite faŋo jaatoo be ke la millionaire ti foloo. I ye naa a be ke la ɲaadii, i ye naa kitaaboo safee. Bari meŋ naata n jaakali, niŋ a maŋ ke Gambie ti, moo buka ɲininkaa ɲiŋ na dulaa to. Tubaaboolu la bankoo kaŋ, Angleterre, meŋ ye kitaaboo ɲiŋ je, moo wulinankamoolu le mu. New Zealand, ŋa kitaaboo safee bankoo meŋ kaŋ, meŋ ye a je moo wulinankamoolu le mu. Meŋ ye a tinna ko moo wulinankamoolu le mu, n na kitaaboo is available on Amazon. Aduŋ n taata conference wo conference, n ka a samba le. Jamaa jamaa, tubaaboo, n niŋ tubaaboo doo benta New Zealand conference to. Kabiriŋ a ye kitaaboo ɲiŋ jiibee noo, a ye n na page je, a ko ite le ye kitaaboo ɲiŋ safee, n ko haa. A ko ɲiŋ be fula, a ko ɲiŋ n maŋ ɲiŋ kitaaboo karaŋ foloo, bari n be fula saŋ na. A ko ɲiŋ ye a loŋ ne muŋ ne ye a tinna n be fula saŋ jee, n ko haa. A ko ɲiŋ n be doo taa la, n be wo karaŋ na, n be doo dii la n na musoo la. A ko ɲiŋ ye a loŋ ne muŋ ne ye a tinna n be a karaŋ na, n ko haa. A ko n ye ko because kuu fula le mu. A ko ɲiŋ jamaa jamaa, you know, millionaire, a ye a la kotoo soto ɲaadii le, a buka wo sayi n kaŋ. That's number one. A ko n ye so ko ɲiŋ misaali kamma, ite mu millionaire ti. I ye i la kotoo soto ɲaameŋ, niŋ i ye a sayi n kaŋ, ite mu moo kontoo dii baa le ti, number one. Number two, a ko n ye misaali kamma, niŋ i maŋ ke millionaire ti, ite ye ɲiŋ hakkiloo soto noo, ite ye londoo soto noo, i ye a kataŋ noo, i ye a wakkiloo soto noo, i ye a saayoo soto noo, a ye a tara ite maŋ ke millionaire ti, i ye a safee ko moo si ke noo millionaire ti ɲaadii le, a ko n ye wo fanaŋ faŋo ye i la kontoo diyaa le tandi ka a fo ite le fele moo bee la haajoo jaara. A ko n ye wo kamma n be kitaaboo fula saŋ. To wo le mu ɲiŋ ti. I ye a loŋ n naata kitaaboo jelu le saŋ? Wooro. Parce que Amazon feŋ feŋ niŋ i ye a saŋ jee doroŋ, n ka a je le moo ye jelu le saŋ. A maŋ naa dawoo le, a ye emailoo kii n ye, n be New Zealand. A ko n ye fo ite meŋ bala, n ko haa, a ko n ye kitaaboo saŋ wooro. Parce que a ko n ye kabiriŋ ŋa a karaŋ, ŋa doo dii n na musoo la, n na kafuɲoo doo fanaŋ ŋa a fo a ye, ŋa doo dii, a ko n ye ŋa meŋ saŋ saayiŋ wooro ka a dii moolu la. I ye a loŋ a ye meŋ fo n ye noo, a ko n ye your book is very interesting. A ko n ye it is an eye opener. Wo le ko meŋ ko moo kundiraŋo le mu. A dantoŋo le. Bari ntelu la Gambie jaŋ kaaku baa. Niŋ moolu ɲaa ye ɲiŋ siifaa je, i ka i ɲininkaa le fo ite faŋo millionaire ti foloo. Haa, this is colonial mentality. I maŋ ɲiŋ loŋ ko safeerilaa kendoolu duniyaa kono, mennu ye a loŋ ko too bota safeeroo la, jaamata bundaalu meŋ. Moo jamaa le be jee, i maŋ wo bundaa ɲiŋ faŋo karaŋ. A be wolu kono, Adam Smith. Ntelu la ɲiŋ jamaanoo, niŋ i ko the father of economy, i ka a fo ne Adam Smith. Bari meŋ mu kaakoo ti, Adam Smith was never an economist. Never an economist. He was a moral philosopher. Tubaaboolu la philosophy, i ka a moral philosopher, wo le mu a ti. Adam Smith tarata nuŋ, a ka taa nuŋ marisee to, aniŋ moolu la waafiri dulaalu, a ka marsandiisoolu jiibee, a ka waafirilaalu jiibee. So a ko, a ye a je ko hadamadiŋo jamaa baa la interest a ka bula wo le nooma. So a ye a je ko, niŋ i ko be mansakundaa ko a be price control samba la bankoo kaŋ, bankoo la economy te beteyaa la. I ɲanta moolu bula la jee le, moo wo moo ate waatoo nankamoo meŋ ke a la marsandiisoo kunto, fo a ye marsandiisoo ɲiŋ soto, a be a loŋ na le a la marsandiisoo ɲiŋ hakoo mu, haa, a be a loŋ na le a la marsandiisoo ɲiŋ hakoo mu, haa, a be a loŋ na le a la marsandiisoo ɲiŋ hakoo mu muŋ ne ti, a be a fo la meŋ. So, niŋ i ye moolu bula i faŋ bulu, moolu ye competition ke, wo le beteyaata, diina ka moolu control. Korosiroo la siyaama, a maŋ economics ko de. A la wo miiroo, a naata wo le kafu ɲoo ma, a ye wo le kafu ɲoo ma, fo a ye kitaaboo safee, ka wo kitaaboo meŋ The Wealth of Nation. Anduŋ a maŋ ke economist ti. C'est fait exact, because muŋ ne korosiroo. Moolu maŋ ɲiŋ ne fahaamu. Ok, moo ka, lonnaa ka kumoo doo safee, a maŋ ke n ti komeŋ ka a fo ko ate ye wo kuwo faŋo jaatoo soto le. Bari doo bi jee a la korosiroo futata le jee. Doo bi jee a buka wo kuwo ɲiŋ faŋo soto, bari mennu ye a soto wolu le kacaata a ye. Ɲiŋ ne ye a tinna moo ka wo loŋ, niŋ i ye kumoo safee, jamaa baa jee niŋ i be soosoo la, i ye meŋ safee ka taa wo le karaŋ foloo. I ye a jiibee ite ye muŋ, i la kumoo le noo, i ye muŋ ne ke daliiloo ti. I ye kumoo meŋ fo, muŋ ne ye a tinna i ye a fo, i ye i la kuwo kotoboo. Niŋ i ye i la kuwo test, i ye a je komeŋ ka a fo i tooɲaa la, wo koolaa niŋ i bi naa jee le, i ye jayi. Niŋ i ye i la kumoo je komeŋ ka a fo ko ite be kuma kenseŋ fo la doroŋ, niŋ i be sonkandi, i ye sonka, niŋ i be ɲaakasi, i ye ɲaakasi. Bari ntelu la moo feŋolu dammaa le ka ɲiŋ ke, moo ka kitaaboo je, a buka a loŋ muŋ ne faŋo be a kono, ite meŋ ye kitaaboo safee a ka i jalayi. Ɲininkaari koteŋo Silla, wo le mu ɲiŋ ti ɲiŋ kitaaboolu, walla janniŋ m bi naa kitaaboolu faŋo soto bundaalu to, n na fo wo ke ali la boŋo ti, walla kitaaboolu ka soto daamiŋ to, i ye Amazon fo le, aniŋ i be soto noo la ɲaamiŋ? Because a si ke noo minnu be interview jiibee la, wolu bee tara la Gambia jaŋ, moolu si dundaa fannaa kotendi la, i ye lafi ɲiŋ kitaaboolu je la. N lafita miŋ, i ye miŋ fo n ye saayiŋ, wo le mu ɲiŋ book fair, miŋ mu London Book Fair ti. Ŋa a loŋ i maabeeta book fair jamaa le to. Wo le mu kitaabu safeelaalu niŋ kitaabu beŋolu ti duniyaa bankoolu kaŋ. N lafita i si duŋ n ye wo le kono. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. London Book Fair was very interesting. 2018 April, niŋ n maŋ ɲina, London Book Fair started on the 2nd, a banta on the 4th. Ala la deemaaroo kaŋ, ŋa a miira nte keta Gambiyanka foloo ti meŋ taata wo dulaa to ka Gambia kitaaboolu samba jee ka i yitandi. Kaatuŋ book fair meŋ ka ke duniyaa kono, book fair meŋ ko a toobota baake, moo jamaa ye a loŋ, wo le mu London Book Fair ti. Kabiriŋ n taata jee, ŋa kuu je wo ye n kaakuyaa baake. Wo kaakuu foloo, kitaaboo meŋ bee naata jee niŋ 100 mu, 98 wo bee, a bota tubaabula bankoo le kaŋ. Tubaaboolu le mu, Chineseolu, Indianolu, Araboolu. N si a fo 99 faŋ. Ntelu la Afrika, i si a fo Afrika safeelaalu ye kitaaboo safee, walla Afrika kitaaboolu. Ŋa dulaa meŋ je, a maŋ tambi dulaa naani walla luulu. Senegal, Ghana, Nigeria, niŋ n maŋ ɲina, Gambia niŋ Uganda. Moolu mennu naata ka n na kitaaboolu jiibee, niŋ i ye a sika, i ye a jiibee, i si n ɲininkaa ite bota mintoo le. Niŋ n ko i ye Gambia, i ko ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti ŋa Gambiyankoo je, a ye naa ɲiŋ dulaa siifaa to, Gambia kitaaboo samba naŋ jaŋ. A keta kaakuu baa ti. A ye bankoo la leebuloo futandi dulaa to, nte faŋ maŋ ɲiŋ laa ma. I ka a fo, i ye a loŋ faŋ Gambiyankoolu fanaŋ intelligent le. Niŋ i ye a fo n ye, n ko aduŋ Gambia safeelaalu bee, meŋ maŋ intelligent a bee to, wo le mu nte ti. N ka a fo wo le ɲaama. N ko ntelu la bankoo safeelaalu bee moo intelligent le ti. Komi niŋ n ko opportunity meŋ moolu ka sula pour ka naa jaŋ, wo le maŋ soto foloo. Bari moo intelligent siyaata le. A ka munta n keta Gambia ambassador ti. Moo meŋ naata n na stand, ka n na stand jiibee, a record be n bulu suwo kono noo, a bi naa moo 1300 sii la. Every few seconds, moolu bi naa doroŋ. A ka munta meŋ ye n sii jee, ŋa a soto fo a tambita wo la. Anduŋ n naata kontaakoo doo fanaŋ soto jee, meŋ ka n na kitaaboolu waafi London saayiŋ teŋ. I ka a fo a ye Papu Kai Bookshop. Kewo ɲiŋ bota Jamaica le. Ala taa koolaa, a ye n je wo le to. Kabiriŋ a ye n na kitaaboolu jiibee, a ko n ye ko ite be based meŋ to, ŋa n na dulaa fo a ye. A ko n ye ko bookshop be fele ntelu bulu jaŋ Tottenham ka Africa bookolu waafi. No, i la kitaaboolu samba naŋ ŋa i waafi. Kitaaboo niŋ ŋa a safee saayiŋ, wolu ka a waafi London, ŋa naa ɲoo je wo dulaalu to. Kenyankoo doo fanaŋ, ate le mu Kenyankoolu la curriculum developer ti. Wo fanaŋ naata jee, a ye n na kitaaboo taa, kitaabu fula. N na The Power of Positive Imagination, aniŋ Marriage and Society. A ye a taa ko ɲiŋ be n samba la, n be a dii la Kenya la Ministry of Education. A ko waati niŋ waati a ka kitaaboolu vet le. Ka a jiibee i si kitaabu jumaa le introduce noo into national curriculum. A ko there is a chance kitaaboolu, no, one day they may pick them. Fayidoo wo fanaŋ ye i samba. Fayidoo ŋa meŋ soto jee, alhamdulillahi rabbil alamin. Kabiriŋ n bota wo to saŋ kiliŋ, October in the same year. Wo fanaŋ niŋ n maŋ ɲina ŋa a miira no from the 9th to the 11th October 2018, n taata Frankfurt Book Fair, Germany. Wo le mu the second largest book fair in the world. London Book Fair number 1, Frankfurt Book Fair number 2. Wo fanaŋ moo meŋ ka naa jee, a siyaata moo 300,000 ti, meŋ naata jee. Wo fanaŋ similar experience. Bari meŋ ye Frankfurt Book Fair niŋ London taa fata, Frankfurt Book Fair niŋ ŋa meŋ korosi jee, niŋ n maŋ taa jee n te wo loŋ na. Wo le mu ɲiŋ ti jamaa jamaa niŋ i ye buukoo publish, niŋ buukoo ɲiŋ a maŋ ke ka a fo publishing company le ye a publish, fo komi self publish, a buka kummaayaa moolu ɲaa koto. Haa. Because meŋ problème o ti noo, niŋ moolu ye n na kitaaboo jiibee, i siita i ye a karaŋ, kumakaŋolu meŋ ka tara jee, i ka mennu je jee, a ka lafi i la kuŋo wuli la le. Bari saayiŋ niŋ i ye n na buukoo tooɲaa jiibee, n na buukoo kooma, i ka a je komi n ka a je ko, you know, self publish. Kuma foloo meŋ i ka n ɲininkaa, i ka a fo n ye ko, no, muŋ na ite maŋ publishing company create, meŋ be kitaaboolu publish la? Moo bee ka n ɲininkaa wo le la. Wo le ye a tinna kabiriŋ n bota naŋ Frankfurt Book Fair, the following year, 2019 February, n na ɲiŋ Subakunda Publishing, ŋa a register. Wo le keta saaboo ti. Ala la deemaaroo kaŋ. Saayiŋ maa je n na bukoolu bee jiibee kooma, published by Subakunda Publishing. Subakunda, wo le kotoo mu muŋ ti? Wo le mu Sutukuŋ Baro Kunda. Sutukuŋ kumaasita muŋ ne la, Sutukuŋ su. Baro Kunda kumaasita muŋ ne la, ba, a keta Suba. Ok, Sutukuŋ labanta muŋ ne la, kuŋ. Baro Kunda labanta muŋ ne la, da, a keta Kunda. It's like nte duŋ ŋa a miira ko niŋ i ko Subakunda, yara kotoo le be a la. Kotoo le be a la, Sutukuŋ Baro Kunda. So, muŋ ne ye a tinna ŋa wo ke, n faamaa, n baabaa bota Sutukuŋ ne. N wuluunaa bota Baro Kunda. A ka munta Sutukuŋ niŋ Baro Kunda ka ñaŋ teŋ ne. Aduŋ ntelu fanaŋ na Gambiya jaŋ, Gambiya kunnaa kuŋ, kabiriŋ Kona fo Kartong, daameŋ ye a loŋ ko majilisoo be jee, karandiroo keta jee noo, a maŋ ñoo soto Gambiya. I la taaliboolu barakata. I la taaliboolu lonnaalu siyaata. I la taaliboolu moobaalu siyaata. I la taaliboolu moolu darajata. I la taaliboolu la kuloo foota baake. Subakunda, Sutukuŋ Baro Kunda le mu. Tooñaa la kuloo be dulaa bee to le, londoo be dulaa bee to le, kuwo be dulaa bee to le. Bari Sutukuŋ Baro Kunda, kuwo be soto, a maŋ soto dulaa to. Wo le ye a tinna ŋa n na compagnie toolaa le Suba Kunda. That's right. Inshallah. Wo le mu tooɲaa ti, m be kontondiroo futandi la Sutukun kuwolu ma, aniŋ Baro Kunda, siyaaree keta ŋa nataaloolu je, Karabulaa Jaabi, Kaŋ Soriba Jaabi diŋo loŋ Banjul, i si a loŋ ne. N jikita i baadiŋ loŋ, m be a fanaŋ kontoŋ na aniŋ Sutukun kuwolu bee, aniŋ Baro Kundankoolu, siyaaree diyaata baake, aniŋ Baro Kunda ŋa meŋ ɲiŋ lookuŋ naa la, wo le mu wolu taa ti. Wolu, inshallah, ŋa a loŋ wo fanaŋ, a te ke la siyaaree caahanti. A be ke la bembali ti. Alifaalu mennu be Numo, alifaalu mennu be Bellin jee, bankoo duuma. Niŋ i ye kiliŋ kiliŋ na kumoo senke, i si jaakali. Alifaalu mennu be Domoriŋ jee, hani bii, mennu be Domoriŋ jee, mennu be siiriŋ jee, niŋ i ye i la kumoo fo, i si jaakali. Londoo la karoo la, Ala batoo la karoo la, daajikoo ɲimmaa la karoo la, kuluwo la karoo la, mooyaa la karoo la, feŋ feŋ niŋ feŋ kendoo lemu, niŋ i ye meŋ senkaŋ, i be a fo la fo i ye tootu. Wo le ye a tinna jee keta baraka dulaa ti, wo ɲiŋ saatee fuloo barkoo, Suba Kunda barkoo, Alamaa Ala a jii Gambiya kaŋ. Inshallah. Amin. Wo le mu tooɲaa ti, silaŋ m bi naa wo kitaaboolu le, m be kafu la Silla ma, a be muruŋ muruŋ ne na ɲiŋ buku sopoo to, wo le mu kitaaboolu yita dulaa ti. A si a yitandi kitaaboolu jumaa niŋ jumaa niŋ jumaa lemu, aniŋ jumaa le ɲiŋ lemu i safeelaalu ti. Ŋa a loŋ ko ɲiŋ bee maŋ fo barakoo niŋ duwaa ko. A kummaayaata baake fondinkewo ye fammajiyo soto, i ɲanta minnu batu la i ye i batu. Fo i ye i la ŋerem soto, wo lemu i ye i la jayiroo soto. M be jikiriŋ ko ɲiŋ maŋ fo barakoo niŋ duwaa ko. Wo le mu a la foundation ti. Ala taa koolaa, nte kundiŋo ye feŋ feŋ soto, i ye ɲiŋ kuu fuloo meŋ fo ne, ŋa a soto wo le la. Barakoo aniŋ duwaa. Ŋa barakoo ŋiniŋ ne, Ala ye n deemaa, a ye domandiŋ dii n na jee ka bo jamaa kono. Ŋa duwaa ŋiniŋ ne, Ala ye n deemaa, a ye domandiŋ dii n na jee ka bo jamaa kono. Ŋa alifaalu buuɲaa, ŋa i horoma. I la wo buuɲaa niŋ wo horomoo, Ala ye domandiŋ dii n na jee, bii moolu ye nte fanaŋ horoma, i ye n buuɲaa. Duniyaa kuwolu be teŋ ne. I ko Ala ka juloo dammaa le joo. Niŋ i ye julu ɲiimaa duŋ, a be joo la a ɲiimaa le la. A be wo le ɲaama. Wo le ye a tinna ntelu la alifaalu la kuluwo beteyaata baake. Wo le ye a tinna a keta n na aadoo ti, a keta n na aadoo ti. Niŋ m be kawandoo ke la daa wo daa la, muŋ hawukeeta ɲaa wo ɲaa, m buka n na kawandoo kumaasi fo n si a fo alifaalu mennu ye n kuluu, i ye n karandi, i ye n loo ɲiŋ sila kendoo kaŋ, wo alifaalu mennu be jaŋ, Ali maa ali wolu maŋ jaŋ ka mee wolu nooma. Wo alifaalu mennu muruta mansoo la noo to, Ali maa ali neemoo jiibee le. N hawukeeta ɲaa wo ɲaa, m buka diyaamu m maŋ ɲiŋ fo. Kaatu suuloo be jee le, n na wo alifaalu ka duwaa i ye, suuloo be jee le fanaŋ mennu te jaŋ ka duwaa ali fanaŋ fo Ala neemoo jiidi wolu ye. Feŋ maŋ a saabu fo i la loo dulaa. I ko jii kenseŋo buka kumu. Haa, niŋ i ye jii je a kumuta, feŋ ne be jee. Ntelu be feŋ feŋ kono, m be kuu kuu kono bii, Ala taa koolaa n na alifaalu la duwaa ɲimmaa le mu, aniŋ alifaalu la barakoo wala simma. Tonton, n jikita. Ntelu fanaŋ be wolu barakoo ŋiniŋ kaŋ ɲaameŋ bii, aniŋ ntelu fanaŋ be baraka kuwolu ke kaŋ ɲaameŋ bii, saabu m fanaŋ ɲoŋ si ke noo kuu ti bankoo kaŋ aniŋ duniyaa kono, inshallah. N jikita wo le la. Wo le mu tooɲaa ti, ŋa a je n na moolu la jaamaŋo to Dakar, Masalikul Jinan. Ŋa a je i la WhatsApp to, wo n kontaani baake. Masalikul Jinan. Ala, comme i be a kalama ɲaameŋ, ntelu Jaahankoolu, Senegal mooroolu ŋa i bee le kanu, bari Siriŋ Tuubaa mu ɲontaŋo le ti. Haa, ate mu ɲontaŋo le ti Jaahanko kundaa to. Kuu fula le a ke ɲontaŋo ti. Wo kuu fuloo foloo, i taata Jaahanka koddaa to, i si Ahmadu tara jee. Aduŋ Jaahanko Ahmadu jamaa Siriŋ Tuubaa toomaa le mu. Wo mu jee kiliŋ ti. Fulanjaŋo, ntelu niŋ moolu mennu dunta ɲoo kono n na mooriyaa la karoo la, moo ti jee mennu ye n nafaa, mennu ye a loŋ ko niŋ i dunta ɲoo kono a ye n nafaa, a ye kuu wuli n ye meŋ tambita muritolu la. Haa, ntelu la kaabiloo kono bii, n na kaliifoo ka a fo a ye ne Alhaaji Seeku Silla Makadi Silla. Wo le mu kaliifoo ti bii. A la kaliifaa niŋ saayiŋ teemoo, sanji 11 ɲiŋ be wo le kono teŋ. Janniŋ a ka kaliifaa, a la taaliboo doo soto jee, i ka a fo a ye ne Alhaaji Isa Danfa. A ye a la karaŋo ke suwo kono ne, a la hammoo la waroo kamma la, a naata Senegal, a futata Senegal fanaŋ, a ye londoo kafu. A la londi kafoo kono, a niŋ a la alabatoo kono, a niŋ a la mooriyaa kono, a niŋ muritolu naata naa ɲoo loo kono. Kanuŋ baa dunta a niŋ muritolu fanaŋ teema fo a ye i muta karamoo ti. Bari ntelu la kaabiloo kono bii, n na duwaa meŋ ka ke bii, n na jaliba seeriŋ, saayiŋ sanji 3 siiliŋ. Saŋ wo saŋ n ko Alhaaji Isa Danfa meŋ fo teŋ, ɲonkumu fula ka wo le samba naŋ ka a dii n na kaliifoo la ka bo naŋ Tuubaa. Meŋ ye a loŋ ko ate faŋo ka a saŋ, moo buka a dii a la. A faŋo ka a saŋ, haa. Aduŋ ntelu be wo le ɲaama. Ntelu la taalibe wo taalibe, niŋ ŋa a karandi Jaahankoolu, a bota Jaahankoolu la, a niŋ muritolu dunta ɲoo bulu. Wo le ka n nafaa ka tambi taaliboolu meŋ niŋ moo doolu dunta ɲoo, meŋ maŋ ke muritoo ti. Ali niŋ muritolu la kuwolu be ɲoo kono baake. I ye wo ti le. I ye wo ti le, n ye wo ti. Niŋ muritolu ɲoo wo ti baake. Aduŋ muritolu duŋ fanaŋ, kaaku baa mu ɲiŋ ti, Gambia mooroo sara baake. Bari muritoo fanaŋ buka lafi moo mooriyaa ɲoo la, meŋ tambita Jaahankoolu la. Yeah. So, i ye wo ti le, n ye wo ti. Nte fanaŋ na mooriyaa kono, n ka kuu baa soto meŋ bulu, n na Jaahanka kundaa kooma, muritolu le mu. A fele niŋ muritindiŋo be siiriŋ. I maa je, alhamdulillahi rabbil alamin. Ɲiŋ bee mu duwaa jaaboo taamasiyee le ti. A baraka baake, Amiir Yaya Silla. Baadiŋo, ali si tu n fee doroŋ, ka taa a la fannaa koteŋ, wo le mu kitaaboolu ti, a be wolu le yitandi la n na, ali si tu n fee. Nte kundiŋ faŋo la kitaaboolu be jaŋ ne. Marian Society. Ok, kitaabu fulanjaŋo meŋ ŋa a safee, wo le mu ɲiŋ ti, How to Build the Gambia. Ɲiŋ ne mu kitaabu fulanjaŋo ŋa meŋ safee. Kitaabu sabanjaŋo meŋ ŋa a safee, wo le mu ɲiŋ ti, Positive Imagination. Ala la deemaalu kaŋ, kitaabu naananjaŋo meŋ ŋa a safee, Why Do Good People Suffer? Danju, A Miracle Child. Kitaabu wooronjaŋo meŋ ŋa a safee, Ala la deemaalu kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, Africa and Irregular Migration. Kitaabu woorowulanjaŋo meŋ ŋa a safee, wo le mu ɲiŋ ti, How to Become a Millionaire. A ka a munta ɲiŋ sanji 70 tambi la, i naata n seluŋ ŋa buku lontiŋ ke, sanji 70, kitaabu 70. Ɲiŋ kitaabu 70 safeeriŋ koolaa le mu, n na kafuɲoomaa Salim Ahmad ye n kulli, a ko n ɲe Amirul Muminin, ali taa koolaa, ɲiŋ kitaaboolu ye a simba. So, a be wo le ɲaama, ɲiŋ kitaabu doolu, Ismaila Said Bah, ntelu le ye kitaaboo ɲiŋ publish. N na compagnie ɲiŋ maŋ ŋa meŋ fo, Subakunda Publishing. Ntelu le ye kitaaboo ɲiŋ publish. A be moolu kono ŋa mennu le ye kitaaboolu publish. A be moolu kono n na Alpha Bah, Uncle Nana Kile Johnson, Paxi Kat, a la kitaaboo ɲiŋ ntelu le ye a publish. Subakunda Publishing. A be moolu kono ŋa mennu le ye kitaaboo publish, Rohi Fofana. Ntelu le ye a publish. A la kitaaboo ɲiŋ. A be moolu kono ŋa Jenaba Danso. Ntelu le ye a la kitaaboo ɲiŋ publish. Ɲiŋ kitaaboo maŋ mee baake ŋa a publish, ntelu le ye a publish. I maŋ n na logo je kooma. Aniŋ kitaabu fula koteŋ, doo ka maanoo doolu taama ka a fo a ye Amadou Diallo. Comme i be a kalama ɲaameŋ, Gambia lonnaalu be safeeroo ke kaŋ ne, Gambia koolu kitaaboo le mu ɲiŋ ti, kitaaboo le mu safee. Ɲiŋ doo Docteur Sidi Dramé kitaaboo le mu a ti, Sidi Dramé. A fanaŋ mu safeerilaa baa le ti. Jaŋ aniŋ kooma, n na kampeŋo seluŋ kabiriŋ ŋa a commencé ŋa kitaaboolu mennu soto. Wolu le doo bi jaŋ. Moolu ye kitaaboolu mennu samba naŋ. Doolu fanaŋ be laariŋ kooma jaŋ. Doolu fanaŋ hayi naŋ jaŋ. N na keebaalu ye kitaaboolu mennu safee, wolu le doo bi jaŋ. Yoo. Yoo. So, ɲiŋ, wo le mu n na certificate ti, comme n na compagnie meŋ ŋa a register. Yoo, aniŋ n na GCCI membership certificate, wo le bi jaŋ. Aniŋ n na publishing company la certificate, wo le bi jaŋ. Aniŋ ɲiŋ, n ka moolu karandi jaŋ business la, public speaking, comme ŋa a fo ɲaameŋ, ahlu alkalam. Ok, so wo certificate wo le mu ɲiŋ ti. Parce que nte kundiŋ faŋo jaato, janniŋ n ka moolu karandi, janniŋ nte faŋo ye course ɲiŋ ke le. So, kabiriŋ ŋa course ke n pareeta, certificate meŋ dii n na wo le bi jaŋ, inshallah, pour ka moolu karandi public speaking, entrepreneurship, aniŋ wo niŋ siifaalu, inshallah. Sa n lafita fenkoo fanaŋ kafu la a ma, travel guide. Janniŋ fo niŋ n ke la tubaabuduu bankoolu kaŋ, ka i karandi niŋ i taata, i ɲanta baluu la jee ɲaadii le, jee faŋo be ɲaadii le. N be wo fanaŋ ke la, inshallah. Jammaa faŋo Islamic section. Kitaaboolu mennu ka karaŋ n na majilisoolu to, ka taa bula n na karantaalu to, n na madrasoolu to, kitaaboolu le bi jee, inshallah. Comme ɲaama teŋ. Haa, kitaaboo ka muta jiyo. Nte ka wo le fo moolu ye. Jiyo waati wo waati niŋ i ye a miŋ a si feŋ nafaa i baloo kono. Kitaaboo waati wo waati niŋ i ye a sika, niŋ i ye a jiibee, i si feŋ soto jee meŋ si i nafaa. A be wo le ɲaama. Bari moo meŋ yolaa a maŋ siyaa. Yoo, fayidoo niŋ kumu ntelu be ɲiŋ dookuwo meŋ ke kaŋ, a maŋ ke dookuu ti meŋ teleyaata. Baawo ko meŋ ye a loŋ ko bankoo kaŋ, meŋ ka baluu a la a maŋ siyaa baake. Niŋ i be wo siifaa kono fo i ye i ɲiŋ makiŋ. Ntelu maŋ ɲiŋ ke jaŋ puru kodoo. Ŋa a samba naŋ puru londoo ka moolu faasaa, wo le ye ɲiŋ sii jaŋ. Niŋ kodoo mu kitaaboo la profitoo maŋ siyaa. Aniŋ fanaŋ kitaaboo meŋ ka saŋ a maŋ siyaa. Yoo, bari hani moo kiliŋ naata jaŋ saŋo kono, niŋ wo ye kitaaboo ɲiŋ karaŋ, a ye londoo soto moo kiliŋ, niŋ i ye wo ke lonnaa ti, bari a duŋ be fo almeyaa la. Nte la jaŋ saŋo kono, c'est-à-dire moo naani, moo luulu, moo wooro si naa saŋo kono, i ye kitaaboo taa jee, ŋa i fo a la, i ye a yinki, i ka lonnaa baa le ti. Doo bi jee, i ye a saŋ cheap price, meŋ ye a loŋ ko te a soto noo marché to. Doo bi jee, i ye a fo ko n niŋ n na kampeŋo benta, n ye a so kitaaboo la. Nte ŋa wo ke moo meŋ ye jee, wo moo be n nafaa jaŋ, wo ali damaa la wo damaa. Yoo, woto n maŋ tara ɲiŋ ke kaŋ puru kodi ɲiniŋ. N be a ke kaŋ ne puru ka moolu dadaa. Ka londoo soto aniŋ ka bankoo dadaa, aniŋ laakira, inshallah. Fayidoo, wo le ko ɲaama. Wo le to ɲaama. Jammaa faŋo mu n na, ŋa a from grade 1 to grade 6. Wo bukoo le bi jee, inshallah. N be baadiŋolu tentu la, n be jee la, lamoyi ɲimmaa kaŋ. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, n na kumoo kumaata la. N be alhamdulillah, n be ali jee la, ka waatoo taa ka naa jee, puru ŋa ɲiŋ ke so. Kuu fula doroŋ, niŋ ŋa kacaa teŋ ka a kumfaa wo la. N be muta wo le kaŋ. Wo le mu ɲiŋ ti bankoo, musukundaa, keekundaa, dindiŋkundaa, keebaakundaa. N be kuwolu mennu ke kaŋ ŋa ahlu alkalaam a maŋ sooneyaa. A sotota duwaa baake. Moo wo moo si duwaa ke noo n ye, kulloo to bankee to. N be Maarii daani la, Ala kaŋ kiilaa ka n jiki duwaa la. Meŋ ke kaŋ ko a si sooneyaa. Baawo, ntelu la misilimeyaa diinoo to, moo te jee meŋ kummaayaata meŋ kiilaa sii. Woto ɲaa wo ɲaa Ala ko ŋa duwaa. Parce que Ala Mansa ko ŋa duwaa. Woto moo warata ɲaa wo ɲaa, moo finta ɲaa wo ɲaa, i la nosu ɲaa wo ɲaa, i si kawu i faŋo ma ɲaa wo ɲaa, i ka suuɲe fennu le duwaa. Woto n be duwaa ɲiniŋ na moolu bulu. I si n jiki duwaa la, ahlu alkalaam ŋa simfaa meŋ taa, fo simfaa meŋ si tewu. N na ɲiŋ kitaabu waafi dulaa fanaŋ, ŋa meŋ naata bankoo ye, wo le mu londoo ti. Bankoo ye londoo soto, londi kendoo. Londoo meŋ si bankoo diŋolu bondi noo. Ɲiŋ kamma la niŋ ŋa londoo soto, londoo meŋ ye a loŋ ko n laata n faŋo la, n ka feŋ dadaa noo n faŋo la, n keta kaŋ kiliŋ ti. Niŋ Ala ye n deemaa, koolaa doo be keriŋ bii, saama be bo la. Yoo, wo kamma la n be bankoo moolu daani si duwaa, n na kitaabu, bookshop ɲiŋ fanaŋ fo a si barakoo ke jee. Fulanjaŋo, wo le mu hakili ɲimmaa ti. Niŋ moo wo moo ye miira kuu soto, i la ɲiŋ video jiibeeriŋ koolaa, i ye a je komi n ka a fo, niŋ alkalaama ye ɲiŋ miiroo moyi, a si i nafaa noo le i la dookuwo kono. Please, n ye Maarii daani Ala kaŋ kiilaa kaŋ, ali n jii miiroo la. Moo kiliŋ buka a bee la. Ntelu be kitaabu safee la, niŋ i ye a je kitaabu jamaa safee noo, ŋa bill jamaa le moyi. Miira kiliŋ moyi la maŋ ke loŋ na. Nte ka loŋ moo le. N ko, you know, taaliboo meŋ ye a loŋ ko karamoo kiliŋ be a bulu, a la londoo buka fo. Muk. Sure. Kewo meŋ ye a loŋ ko musu kiliŋ be a bulu, a la yiriwoo ka maŋ kiliŋ. I ye a je? Musu kiliŋ tiyoo. Musu kiliŋ tiyoo la yiriwoo ka maŋ kiliŋ. Niŋ i lafita yiriwaa baake, i be ke musu maa ti le. Niŋ i lafita yiriwaa le, yiriwaa, fo i si musu maa ɲiniŋ. So, londoo fanaŋ be wo ɲaa, niŋ i lafita londoo soto beteke, fo i si karamoo jamaa le. A be wo ɲaa, wo to kamma la, n fanaŋ be moolu invite la. Moo wo moo ye miiroo soto bankoo ɲiŋ kaŋ, miiroo meŋ ye a loŋ ko i si a fo noo a ye n jiidi n na kuwo kono, you are welcome. That's right. A fo ɲiŋ ko mu, ɲiŋ wo si fuloo si bankoo moolu. Wo si fuloo le mu kuwo ti, ye n jiidi wala. Fuloo ɲiŋ si n jiidi miiroo. Niŋ fuloo le mu, n si moolu bee tentu, n si jayi. Niŋ ŋa feŋ feŋ fo jaŋ, niŋ ŋa kuma kendoo le mu, wo le mu n na ŋaniyo ti. I na wo le soto daal. Wala haa. Wo le mu n na ŋaniyo ti, ŋa wuloo le kamma. Niŋ kuma kendoo tana fo la jaŋ, nte meŋ ka jaŋ, n na londoo la dooyaa, aniŋ fahamoo kaaɲaŋ, wo le saabu a maŋ ke ŋaniyo ti. Bari n be kuma kuŋ fo la daamiŋ, i ye doo kuma doo fo jaŋ, kummaayaata baake. Wo le mu n na kitaaboo ɲiŋ ka soto Bintole. I ka soto Suba Bookshop. Suba Bookshop, a be COTU opposite fire station. Ɲiŋ kitaaboo meŋ ali ɲaa ye jee bee be jee. Niŋ meŋ lafita a la, i si n call noo 945 9540. 945 9540. Bari nte kunna kitaaboo meŋ safee bee fanaŋ jee, a fanaŋ Amazon. Amazon. Niŋ i ye Google search doroŋ. Niŋ i ye n too, comme i ko Yaya Silla Books, i ye n too Google search doroŋ, n na kitaaboo bee bi naa. Okay. Wala niŋ i ye Amazon, Yaya Silla Books. Wala Subakunda Publishing. Wala just Amazon. Niŋ i ye Amazon, i ye n too search doroŋ, n na kitaaboo bee bi naa, inshallah. Kono niŋ n futata doroŋ, n si baadiŋolu tentu, n si jayi, n si a fo alhamdulillahi rabbil alamin. A baraka baake, Emir Yaya Silla, baadiŋolu, waatoo soto wo le bii n na ɲiŋ kacaa to, n na jiibeelaalu bee tentu baake, n na jiibeelaalu be diaspora, n ye i bee tentu baake, n na sister kendoo meŋ be London, Mata Juwara, Madam Mata Juwara Ceesay, n tentu a la baake, a be n na ɲiŋ endeavour support kaŋ baake. Komi a ye a ɲaameŋ niŋ imaamu la kacaa to doroŋ, ate le ɲiŋ microphone, ate le ne Mata ma i la, microphone mu fula le ti, aniŋ laapoolu mu fula le ti. Mata Juwara Ceesay, ŋa a nimbaara baake London, aniŋ Sisters for Life. Minnu bee be London, n te ɲina la Aja Yama Dibala, fanaŋ be America, a ka n support baake n na ɲiŋ endeavour to, aniŋ minnu ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ simpaaɲaalu faasaa, Mister Yaya Silla Emir, ŋa a nimbaara baake, aniŋ alkaraamankoolu bee, wo niŋ Jaara Sutukum alifaalu, aniŋ taaliboolu, aniŋ Jaara Baro Kunda, aniŋ n na ɲaani kaayi, Janko Kunda, Jaata Kunda, aniŋ kundaalu bee, ŋa Gambia moolu kundankoolu bee nimbaara, ŋa i bee tentu baake, n na murid kundankoolu n te ɲina la i la, maa diyaamoo kono le. Ali baadiŋ maa Falilu Emir Janko, inshallah, fo n na naa koteŋ, ali a baraka baake.